بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай дуьйцур дерг сахьаш. Нохчаша олу-кх сахьаш дала деза олий. Сахьашах лаьцна къамел хир ду вай тахана. Сахьаш бохург Ӏарбийн маттара хьаэцна ду и. СоӀ, соӀ бохург иза йиъ мудд ю. Цхьа хӀума юсучу хенахь, объём юсуш йолу, оцу хьегӀах соӀ олу цара, Ӏарбоша. Ахьа йиъ буйнахь, йиъ кана хӀума чу юттий цхьа хӀуманна чу, нохчаша кана олу-кх буйнахь. Цхьана канах Ӏарбоша мудд олу. Йиъ мудд ахь куьйга царна хьаэцна цкъа, шозза, диъазза чу йоьттича, сахь хьалдуш хуьлу ахь цигахь. ТӀаккха иза сахьаш аьлла хӀунда доьйцуш ду иза? Цигахь дала дезаш дерг цхьа сахь долу дела, хӀора стагана тӀера. Иштта гӀарадаьлла ду-кх. Ӏабдул-ГӀани Макъдисичо шен Ӏумдатул Ахькам жайна чохь «Баб садакъатул фитр» аьлла хьахийна, мархадоста сагӀа дуьйцуш долу дакъа аьлла. Закат чекхдолучу хенахь Ӏеламнаха хьахдо хӀара. Закат. Хьан даьхни тӀе луш долу закат хьахдинчу хенахь, и чекхдолучу меттехь хьайн дегӀа тӀера луш долу сагӀа, иза а цу юкъа хьахдо-кх цара. Садакъатул фитр олу цу марха достуш луш долу сагӀа ду хӀара. Садакъатул фитр хӀунда аьлла цунах? Марха дастаран сагӀа аьлла хӀунда аьлла цунах? ХӀунда аьлча марха ма-дестан луш долу дела аьлла. Оцу марханца царний доьзна долу дела иза. ТӀаккха Ӏеламнаха кхунна хьукм хӀун ду аьлча, дуьххьарлерниг. Массеран барт хилла Ӏеламнехара ваджиб хилар. Ахь ца делча долуш дац и, сайн лиъча луш, сайн ца лиъча ца луш дац и. ХӀора хьан мархи бутт, хьо кхаьбна ваьллачул тӀаьхьа. Тахана вайн бутт гина, кхана вай марха доста олий? Кхана вай марха доста аьлча, Ӏуьйранна марха доста аьлча, аса маьркӀажа хенахь, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа хьуна тӀедужуш ду-кх. Нагахь санна цхьа доьзалхо дуьнен чу ваьллехь, маьркӀажа хан хилли, кхана марха доста аьлча. Цхьа миноташ хьалха дуьнен чу ваьллехь а, маьркӀажа адан дале дуьнен чу ваьллехь а, цунна тӀера дала дезаш ду. Ваджиб ду иза. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна магадина, вайн шарӀ дина а ду хӀара. Цунна шортта хьикматаш ду, дуккха пайданаш бу окху сагӀан. Марха деш луш долу сагӀан. Царах оцу хьикматашех, оцу пайданашех лаьцна хьахор ду вай дуьххьарлерниг. Марха достучу хенахь, марха достуш волу стаг вуй, марха кхаьбна волу стаг. Цунна марха цӀандеш, хӀунда аьлча марха кхобучу хенахь дуккха ледарлонаш юйла, хийла къахьарчаш дар хуьлу, хьашт доцург алар хуьлу, тайп-тайпана хӀуманаш долу дела стагига, марха кхобуш волу стагига. Цунна и марха кхобучу хенахь цуьнгара яьлла йолу и ледарлонаша, иза нисъеш, уьш цӀанъеш, цунна ял кхочушхилийта, цундела луш ду аьлла. Цхьацца деана ду хӀара иштта, хьадисашкахь деана ду. ТӀаккха шолгӀа АллахӀан шукар деш. Цо хьуна делла долу ниӀматаш, хьо цу мархий бетте хьо ваккхар, и марха хьуна кхаба хьоьга далийтар. Цунна шукар деш. АллахӀа делла ниӀмат шортта ду царах, кхин цхьана шаринга ваьккхина хьо, кхин цхьана Рамадан бетта ваьккхина хьо. Оцу Рамадан беттахь вайн ма хаара шортта хьуна ял, Лайлатул-Къадр буьйса ю, марха кхабар ял хуьлуш ю хьуна, къиношна гечдар ду, хӀуманаш ду-кх, оцу ниӀматаш Дала делла хьан ниӀматашна шукар деш луш ду иза, и сагӀа. Уггар Дала доккха делла долу ниӀмат хӀун ду? Ислам дин, ийман, хьо бусалба кхоллар, хьо муъмин стаг хилар. Иштта цунна хьикматех хьикмат ду хьуна бехаш нахий, къен нахий, царна юкъера юкъаметтиг таялар, тало цигахь. Бехачу нах, къечу нах, къехачу нехан дог оьцу оцу дийнахь. Царна юург елча, цхьа ахча цара делча, тӀаккха Оцу дийнахь и мискачу наха церан къахьега ца деза, церан болх бан ца беза, оцу дийнахь шайна кхачала хьерча къахьега ца деза цара. Оцу бехачу наха царна и гӀо дича, церан дегнаш кӀадло, церан даг чуьра хьагӀ дӀайолу, кхидолу хӀума дӀадолу, вовшийн юкъаметтиг тало цигахь. ТӀаккха и къечу наха, и болх беш воцуш волу, сагӀа доьхуш стаг и хиллехь, наха цунна сагӀа дегӀа а ца дезаш, наха цунна сагӀа луш хилча, иза оцу дийнахь хьашт ца хуьлу, нахе сагӀа доьхуш лела. Дуккха пайданаш бу-кх цигахь. ТӀаккха иштта и мискачу нах, гӀийла нах, бехачу нах царна тӀедеана Ӏийд долу, оцу Ӏийд дийнахьа церан даг чохь сингаттамаш ца хуьлу, самукъадала герга бу уьш, хьал тало церан бехачу нах царна и даьхни делча. Дам АллахӀ даьхни ду иза, АллахӀ шен луучунна доьхуш долу. Делахь оцу бехачу нахана бахьана хуьлий, оцу мискачу нахана кхочушхеза. Иштта АллахӀан къинхетам сов болуш де ду иза. Цундела и сагӀа далара дуккха ниӀматаш, дуккха хьикматаш ду цигахь. Дуккха пайданаш бу цигахь. Оцу хьокъехь бух болуш даьхкина хьадисаш ду. Царах Ӏабдуллах ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс боху: «فرض النبي», пайхамарса фарз дина тӀедиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «صدقة الفطر» аьлла. Марха достар, марха даьсташ луш долу мархин сагӀа, мархин сагӀа эр ду вай кхунах. Мархин сагӀа да, пайхамара фарз дина тӀедиллара тхуна боху Ӏабдуллах Ӏумар. Оцу дашо гойту хьуна иза важиб хилар. Иштта, «أو قال رمضان», я Рамадан беттан сагӀа аьлла. Мархин сагӀа тӀедиллара цо, я Рамадан сагӀа, цхьа маьӀна ду цу шинна. Хьанна тӀедиллара цо аьлча, «على الذكر والأنثى», боьрша стагана, зудчунна, «والحر والمملوك», маьрша волчун, лай волчун, массарна тӀехь ду и. «صاعا من تمر», цхьа сахь лур ду цо тамрах, хурмашех, цхьа сахь лур цо, «أو صاعا من شعير», я мукх балахь, мукхах цхьа сахь лур ду цо. «قال», тӀаккха боху Ибн Ӏумарс, «فعدل الناس به», тӀаккха пайхамар заманчохь иштта сахьаш дара иза луш дерг аьлла цо. Амма цу тӀера нах дехьабевллара боху, «به نصف صاع من بر». Бур. КӀа дуй, кӀа тӀе дехьабевллара уьш боху. КӀа луш хенахь ах сахь луш дехьабевллара цхьацца болу нах боху цара. «على الصغير والكبير», жимачун тӀера, воккхачун тӀера аьлла. Пайхамар заманчохь-м, пайхамар тӀедиллинарг хӀун дара? Цхьа сахь дара, хурмаш тӀера далахь, я мекха тӀера далахь. Амма цул тӀаьхьа нах дехьабевллара оцу, и мукх буй цу тӀера, сахь лучу тӀера. Ахь кӀа тӀера луш и хилча, ах сахь мегаш ду аьлла. Вай тӀаьхьа дуьйцура, МуӀавия волчу заманчохь хилла иза. МуӀавия хьаж деш веана хилла Мединате. ТӀаккха и цугахь, цигахьа Шемара и кӀа дуй кӀа, жимма Ӏаьржа долуш хилла и кӀа. Мекхах сахь деллехьа, хӀара кӀа цул деза лоруш хилла цара. Цунна мах шозза сов хилла, цунна дика а лоруш хилла и. Амма цо аьлла, и кӀа луш далахьа, ах сахь делча кхачаме ду аьлла. Мегаш дуй, мегаш дац аьлла, цу хенахь дуй асхьабаш юкъера, цхьацца берш МуӀавия тӀе тайра, цхьацца берш ца тайра, иштта къовсам хилла, цул тӀаьхьа Ӏеламнехан къовсам хилла ду цу тӀехь. Цундела далахь уггар дика дерг массо а ма тӀе сахь далар, цхьа сахь далар. Иза дика дерг ду. Вукху цхьацца лафзангахь деана: «أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة». Ибн Ӏумаригара цхьацца долу лафз деана, нах и дӀалур долуша, и сагӀа, мархин сагӀа, Ӏийд ламазе уьш Ӏуьйранна ара бовлале. Важиб маца хуьлу иза? Кхана марха доста аьлча, маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз Ӏийд далле цу юкъара дӀадала дезаш ду иза. Дика дерг хӀун ду аьлча, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏийд ламаз хан тӀекхаччалц цу тӀаьхьа дӀадалар дика лоруш ду. Кхин цхьа хьадис деана цу хьокъехь Абу СаӀид ал-Худричуьнгара, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: «كنا نعطيها في زمن النبي», оха пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оха ла ма лора иза, «صاعا من طعام», яа хӀумах сахь лора оха. Яа хӀума боху кхузахь цара дуьйцург кӀа ду цо, кӀа далахь, мукх балахь цунах яа хӀума олу цара. Иштта аьлла Ӏеламнаха. Юучу хӀуманах оха лучу хенахь цхьа сахь лора оха, أو صاعا من تمر, я хурмах цхьа сахь лора оха, أو صاعا من شعير, я шаӀир, мукх луш, мукхах а цхьа сахь лора оха. Догу меттахь тӀаӀам аьллачуьнга цигахь бурр. Бурр боху, кӀа боху санна хӀума ду-кх иза. КӀа санна леладо иза. Окху заман чохь кӀа аьлла санна, кхара хӀинца Ӏарбоша лелош дерг, кхара бурр аьлча цхьа жима Ӏаьржа дама, цунах бурр олу кхара. КӀайчунах къомхь, дакъикъе олу. Делахь кхузахь Ӏеламнехан къовсам хилла, бурр хьанна олу, шаӀир хьанна олу. ХӀинца дуьйцур, азан дӀа а даьлча дуьйцур ду вай. КӀай, буррий, шаӀирий цхьатерра маьӀна дуй, дац аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу, цхьаболчара цхьаъ ду аьлла, цхьаболчара царна юкъахь къастам бу аьлла. Делахь хьагучу сурт тӀехь, цу заман чохь лелош дерг шаӀир аьлча цара мукх бу цара буьйцург, бурр аьлча кӀа ду цара дуьйцург. Иштта цхьа герга нисло-кх и уггар. Цо боху, оха, Абу СаӀид Худричо боху, пайхамар заман чохь оха лора цхьа сахь, юучунах цхьа сахь, вай ма аьлла, кӀа ду цигахь дуьйцург. أو صاعا من تمر, я цхьа сахь хурмаш лора, أو صاعا من شعير, я цхьа сахь мукх лора оха, أو صاعا من أقط, я цхьа сахь кӀалд тайпа хӀума юкъара, кӀалд нехча тайпа хӀума юкъара. Цунах лора оха, أو صاعا من زبيب, я цхьа сахь кишмишах лора оха. Юха боху, فلما جاء معاوية, МуӀавия хьавеанчу хенахь, МуӀавия бусалбанех халиф волу зама ю иза, иза Шемахь ма хилий дукхахьолахь, волчу хилафат. Иза Мединате веанчу хенахь, وجاءت السمراء, иза Ӏаьржа кӀа хьакхаьччу хенахь, Ӏаьржа ву долуш кӀа хьакхаьччу хенахь, قال, цо аьллера боху: أرى مدا من هذه يعدل مدين. ХӀинца окху Шемара шаьш хьадеана долу кӀа, хӀара кӀа хӀокхунна цхьа мудда кхидолу мукх балахь, я кхидолу кӀа далахь, кхидолу иза а доцуш. Цунах цхьа мудда ши мудда санна цхьатерра, хӀокхунна йолу цхьа мудда кхечунах йолу шина муддах тера ю аьлла цо. ХӀара шозза езо, хӀокхунна мах безо бо, дика волу аьлла, иштта аьлла цо. Эцу меттехь цхьаболчу иза цо бохург динера, цхьаболу асхьаб, цхьаберш цунна дуьхьал реза ца хиллера. Абу СаӀид цунна реза, цо аьллачунна реза ца хиллачара, Абу СаӀид ал-Худри, цо боху, رضي الله عنه: أما أنا, амма со, боху, со аьлча, فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه على عهد رسول الله. Аса-м пайхамар заман чохь айса ма-даллара дӀалуш ву ша, боху, муссо а сахь ло ша, боху цо. МуӀавияс аьллачунна дехьа ца ваьлла-кх иза. Пайхамар заман чохь луш ма-хиллара и сахь, иштта дӀалуш ву ша. ТӀаккха окху хьадисехь юкъера болу кхетам муха бу аьлча, шайх Бассамас боху, пайхамарс важиб дина тӀедиллина боху мархин сагӀа муссо а бусалбачу нахана. Иза маца луш ду иза аьлча, нагахь санна шена а, шен доьзална а оцу суьйранна баа кхача балахь, цул совдаьлларг дала дезаш ву иза закат. Хьан тӀехь, вехачарна тӀехь бу и, бехачарна тӀехь дац, хьан тӀехь ду аьлча, хӀора стагана тӀехь ду элира вай, бусалбачу стагана. Лай волчун, воцучун, боьршачун, течун, массарна а. Оцу дийнахь шена яа хӀума, шена а, шен доьзална яа хӀума юй цунна, цул совдаьлларг, совдаьлла цунах хӀума далахь, дӀадала дезаш ву иза. СагӀа дала дезаш ву иза. ТӀаккха воккхачунна а, жимачунна а, боьршачунна а, стечунна а, маьрша волчунна а, маьрша воцучунна а, лай волчунна бохург ду-кх иза. Цара массара лур ду цхьа сахь тамарна тӀера, я цхьа сахь мукх балахь кхечу хӀуманна тӀера, кӀа далахь кхечу хӀуманна тӀера. Юха цул тӀаьхьа боху, йоккха Мединате иза Ӏаьржа долуш и кӀа хьакхаьччу хенахь, МуӀавия заман чохь, МуӀавия веана вара Мединате хьаж долуш. Цо аьлла хиллера: «أرى أن مدا من الحنطة عن مدين من غيرها». Шена хета, хӀара кӀанах долу цхьа мудда, иза кхача ма ду кхидолчунах шина муддах. Кхечанна вай ши мудда лучехьа, кӀанаха вай цхьа мудда делча кхача ма ду аьлла, хеташ элира боху цо. ХӀунда аьлча и дика долу дела, цунна пайда дукха болу дела аьлла. Амма Абу СаӀид ал-Худри, радияллаху Ӏанху, цо олуш хилла-кх, пайхамар заман чохь оха массо а хӀуманаха цхьа сахь лора, ТӀаккха и юучу хӀуманах, صاع من طعام аьлла, цу юучу хӀуманах цхьа сахь лур ша боху. И хӀун ду? هو الحنطة, кӀа ду цигахь дуьйцург боху цо. Шайх Бассамс боху. Иштта кӀал луш елахь, кӀалдех цхьа сахь лур оха, иштта кишмиш луш елахь, цунах а цхьа сахь лур оха. Цу заманчу оха луш ма-хиллара, иштта ло ша хӀинца а боху цо. ХӀунда аьлча пайхамарс бохург иза хьалха даьккхина кхечул а. ТӀаккха оцу хӀун луш ду иза аьлча, и сагӀа хӀун луш ду аьлча, мискачу нахана церан хьал тодархьама луш ма дай и боху цо. ТӀаккха иза маца дала дезаш ду вай ма-аллара, Ӏуьйра ламазе, Ӏийд ламазе хьо дӀавахале, хьалха дӀадала дезаш ду-кх иза. Оха хьадисаш тӀера, оха шина хьадисан тӀера хьаоьцург хӀун ду? Дуьххьарлерниг, и мархин сагӀа важиб хилар, и бусалба нехан иджмаӀ хилар. Цигахь аьлла, фарада, фарз дина тӀедиллар аьлла ма бохура Ибн Ӏумарс дуьххьара хьадисехь. Юха шолгӀаниг, и хӀора бусалба стагана тӀера жима валахь, я воккха валахь, боьрша валахь, сте валахь, маьрша валахь, лай валахь, массарна тӀера дала дезаш хилар хьаоьцу вай. КхозлагӀниг хӀун ду? Кийрахь долу беран тӀера иза дала дезаш ца хилар. Дуьнен чу ваьлла волу стагехь бен ма ца олий, бусалба стаг олий. Амма дуккха Ӏеламнах иза кийрахь долу бер дуй, дуьнен чу далаза долу. Цунна тӀера далара царна дезаш хеташ хилар иза. Мустахьаб хеташ хилар царна, желательно, дика хеташ хилар царна иза. Важиб ду цхьаммо ца аьлла. Цхьацца асхьабашкара деана иза, цара кийрахь долу доьзалхочун тӀера лора иза цара. Царах ву Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху Ӏанху. ТӀехула вай оха шина хьадисан тӀера хьаоьцург хӀун ду? Оцу хьадисан тӀехула дӀа тӀехьаьжча, дӀадеш, вайн дуьххьара кхечу дерг хӀун ду? Цигахь хьахийна йолу яамаш яц, царна тӀера дала дезаш хилар иза. Царах дала дезаш хилар иза. КӀа тӀера, мукх тӀера, кӀалдан тӀера, цигахь кишмиш тӀера, хурманаш тӀера. Иштта хета бах. Иштта имам Ахьмадан мазхӀабехь гӀардаьлла дерг иштта ду. Оцу пайхамарс хьахийна йолу царах дала деза аьлла. И йоцурш, иш мел ю, кхечарна тӀера дача кхочуш хир дац олуш хилла, имам Ахьмадан мазхӀабехь гӀардаьлла ду иза. Амма дукхах болу Ӏеламнаха тӀаьхьа дерг, имам Ахьмадан цхьа риваят ю, дукхах болу Ӏеламнаха, царна цу тӀехь Шайхул-Ислам Ибн Таймия ву, цара муьлххачу, и доцург оцу нахана юкъахь уггар церан дукхох цара яам еш йолу, яам юург юучу хенахь уггар дукхох лелош болу цара кхача беш йолу хӀума елча кхачаме ю аьлла, дикох мел дикох ду аьлла. ХӀунда аьлча цигахь лууш дерг хӀун ду? Миска нах, мискачу нехан хьал тодар ду. ТӀаккха цхьацца мехкашкахьа и пайхамарс хьахийна йолу яам яйучу ма хуьлу, цхьацца мехкашкахь ца хила йиш ю уьш. Масалан, хӀокху заманчохь дукхох болу Ӏарбо махкашкахь хӀинца кӀа юуш, яамах дукхох лелош берг кӀа дац-кх. Дукхох лелош дерг дуга ду, масалан. Массо а яам бепиг меттана дуга ду-кх кхузахь. Иштта цу заманчохь дукхох цара кхача беш болу хӀума, цара яам еш йолу, юуш, цара уггар чӀогӀа лелош йолу, церан кхут хӀун ю, церан яам хӀун ю аьлча, и цу тӀера елча дика ду аьлла дукхох болу Ӏеламнах. Цу тӀехь ву Шайхул-Ислам Ибн Таймия. ХӀунда аьлча цигахь лууш дерг, ма-аллара, мискачу стеган хьал тодар, цунна уггар пайдехь дерг дала дезаш ду цигахь. ПхоьалгӀаниг, амма пайхамарс цу заманчохь хьахийнарг цара, церан дукхох йолу яам, цара юуш йолу рицкъ ду цо цигахь хьахийнарг боху Ӏеламнаха, дукхох болу Ӏеламнаха иштта боху. Амма кхин болчу наха цара дууш долу рицкъ ца дахьа. Хурманаш, масалан, Ӏарбо махкаш боцучехь ца хуьлу, кӀезиг хуьлу уьш. Елахь а, яам санна лелош яц-кх уьш, как фрукт санна лелош ю-кх уьш. А Ӏарбоша хьалха уьш юуш, яам санна лелош хилла бепигий, хурмий дууш, цунна яам хилла-кх церан юуш йолу. Нах пхоьалгӀаниг оцу хьадис тӀе, оцу Абу СаӀид Худрис дийцина хьадис тӀера, тӀехула гуш дерг хӀун ду, юьхьара кхеташ дерг хӀун ду. КӀа далахь, кӀа дацахь, массо а хӀуманна тӀе цхьа сахь дала дезаш хилар. Иза цхьа сахь дала дезаш хилар, имам Маликин мазхӀаб ду и, ШафиӀичун ду иза, Ахьмади ду иза, дукхах болу Ӏеламнах цу тӀехь бу. Амма Абу Хьанифас ву аьлла, цо кхийолчуннаха сахь дала деза, амма кӀа дуй иза ах сахь дала мегар ду аьлла, МуӀавияс динчун тӀе а тевжина. Иштта Ибн Къаййима оцу Абу Хьанифан мазхӀаб тӀехь долу, оцу тӀехь ву боху шайх Бассамс. Цуьнан далилаш чӀогӀа хетта боху цунна. Иштта и Шайхул-Ислам Ибн Таймияс а аьлла боху, ах сахь, кӀа луш валахь цига ах сахь дала мегаш хилар аьлла. Амма и Шайхул-Ислам дика дерг хӀун ду, цо аьлла, дика дерг хӀун ду, Иза массо а хӀуманна тӀера сахь далар. Иза массо а хӀуманна тӀера сахь далар, дика ду аьлла. ТӀаккха ялхалгӀаниг хӀун ду, хьадисашкара хьаоьцург хӀун ду? Ӏийд ламазе, Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Ӏийд ламазе хьо аравалале дӀадалар, иза дика хилар гойту вайна оцу хьадисо. Иза диъ мазхӀабехь болу Ӏеламнаха аьлла боху. Амма нагахь санна цо и ламаз динчул тӀаьхьа лахь, цара хӀун аьлла дукхахболу Ӏеламнаха? Ламаз динчул тӀаьхьа цо лахь, иза макрухӀ ду аьлла. Амма Ӏийд дӀадаьллачул тӀаьхьа, Ӏийд де дуй, дуьххьара мархадош дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа лахь, иза хьарам ду аьлларш бу. Кхочуш хир дац аьлла. Ӏеламнехан къовсам бу, кхочуш маца хуьлу иза аьлла. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа деллиг кхочуш хуьлу, ца хуьлу аьлла. Цхьаболчара ца хуьлу аьлла боху, цхьаболчара нежелательно аьлла боху. Цундела диканиг Ӏийд ламаз далле дӀадалар иза. ТӀаккха Ибн Хьазм Андалусичо хӀун аьлла хилла боху? Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа деллиг хьарам ду аьлла хилла боху цо. ХӀунда аьлча Бухаричо хьадис деана дела: «وأمر بأن تؤدى», пайхамарс амар дира, иза мархин сагӀа дӀало аьлла, «قبل خروج الناس إلى الصلاة», ламаз уьш арабовлале, Ӏийд ламаз далле цара. Бухаричо хьадис деана дела. ХӀунда вай ма аьлла, дукхахболу Ӏеламнаха хӀун аьлла, ламаз динчул тӀаьхьа далар иза макрухӀ ду аьлла. Амма Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа уже и кхочуш хуьлуш дац аьлла, Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Абу Дауда хьадис, Абу Дауда, Ибн Маджас далин хьадис ду: «فمن أداها قبل الصلاة», нагахь санна пайхамарс боху, ламаз далле цо дӀалой, «فهي زكاة مقبولة», къобал хилла сагӀа ду хьуна цунна боху. «ومن أداها بعد الصلاة», амма ламаз динчул тӀаьхьа цо лахь, «فهي صدقة من الصدقات», иза сагӀа бен дац аьлла боху цо. Закат цунах ца хуьлу боху. Мархин сагӀа тӀе ца долу цунах, кхидолу сагӀа хуьлу аьлла боху. «والحق أن أبا محمد أسعدهم بإصابة الدليل وقوله بها». Цундела шайх Бассамс боху, Абу Мухьаммад Андалусис аьлларг далилан уггар герга ду боху цо, хӀунда аьлча ламаз динчул тӀаьхьа деллиг иза кхочуш хуьлуш дац аьлла. Амма аьлла дукхахболу Ӏеламнаха, и де дӀадаьллачхьана кхочуш хуьлу аьлла, амма ламаз динчул тӀаьхьа нежелательно, дезалуш дац аьлла цара, макрухӀ ду аьлла цара. Цундела хӀуъа а дина, и ламаз, Ӏийд ламаз далле дӀадала дезаш ду иза. ТӀаккха ворхӀалгӀаниг. Амма кхин хьалха дала мегий, вайна хаьа, маьркӀажа ламаз, кхана марха доста аьлча, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, и ваджиб хуьлуш ду элира вай, Ӏийд ламаз дӀадала дезаш ду элира вай. Амма кхин хьалха дала мегий, ца мегий аьлла Ӏеламнехан тӀехь къовсам хилла. Абу Хьанифас хӀун аьлла боху? Цхьа шо хьалха, ши шо хьалха дӀадала а мега аьлла боху. Кхидолу закат дала мегаш ду кхинца. ХӀинца хьан даьхни тӀе закат дуй хьалуш долу. Иза цхьа шо хьалха, ши шо хьалха даккха мегаш ду-кх. Иштта санна закат ду я боху луш долу мархин сагӀа закат. ДегӀа тӀе луш долу закат. Ду иза цунна тӀе а тевжина, дала мегар ду аьлла боху цо. Амма ШафиӀис хӀун аьлла, мархи бутт болабеллачул тӀаьхьа дала мегар ду аьлла боху цара. Мархи бутт болабале хьалха дала мегар дац, мархи бутт болабеллачул тӀаьхьа дуьйна дӀадала йиш йолуш ду аьлла. Маликс хӀун аьлла боху, иза хьалха даккха мегаш а дац аьлла боху. МаьркӀажа ламаз, кхана Ӏийд ду аьлла, маьркӀажа ламаз хуьлий вай? Цул хьалха дала мегаш а дац аьлла боху цо. Марха бутт чекхбаллалца хьалха дала мегаш а дац аьлла боху цо. ХӀинца ламаз, шен хенахь хьалха дина ламаз санна ду аьлла иза имам Маликс. Амма Ахьмадан мазхӀабехь, имам Ахьмадан мазхӀабехь цара хӀун аьлла, цхьа де хьалха, ши де хьалха мегаш ду аьлла. Марха дасте цхьа де хьалха, ши де хьалха дала мегаш ду аьлла. ХӀунда Бухарис далийна хьадис ду: «كانوا يعطون», цара асхьабаш лора, «قبل الفطر بيوم أو يومين» аьлла. Марха дасте цхьа де хьалха, ши де хьалха асхьабаш лора аьлла. Асхьабаш ша буьйцуш хилла цигахь. ХӀунда аьлча иштта хьалха, цхьа де хьалха, ши де хьалха делча, мискачийн хьал тодалар хуьлу цунах боху цо. ХӀунда аьлча ахь дӀатеттича иза, хила там ма бу боху, и Ӏийд, хьо хийла наха, и хьашт долчунна хьо и дӀадала ца кхиа там бу хан кӀезиг йолу дела. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀадала ца кхиа, уггар хьашт долчунна и дӀакхачийта ца кхиа там бу хьо боху цара. ТӀаккха хьалха цхьа де хьалха, ши де хьалха шен дийнахь яа мега кечам бина кийча хир бу и нах боху. ТӀаккха Цундела и шадолу и хӀуманаш вай хьахдича, Ӏабдуррахьман СаӀдичо аьлла бах, шена цхьа де хьалха ши де хьалха далар иза мустахьаб хета аьлла. Доцца аьлча вай хӀинца хӀун дийцара, цунна хан ма ца элира вай. Чулацам буьйцур бу вай. Иза закат дуьххьарлерниг ваджиб дуй массарна тӀера. Маца тӀедуш ду иза? Мегарг кхана вайн тахана бутт гина, марха бутт чекхбаьлла, кхана Ӏуьйранна вайн Ӏийд ду аьлча, оцу маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа тӀедуш ду иза. ТӀаккха ваджиб хуьлуш ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏийд ламаз дӀавахале дӀаделча, дезаш ду иза. Ӏийд ламаз дӀавахале дӀаделча. Оцу буьйсанна дуьйна дӀадоладелла, Ӏийд ламаз дӀадахале дӀаделча. Уггар дика лоруш ду иза. Юха цхьа де хьалха, ши де хьалха дала мегар ду аьлла, Ӏелам асхьабашкара деана ду. ШафиӀи мазхӀабехь бутт болабеллачу хенахь дуьйна дала мегар ду иза. ТӀаккха, амма цхьа шо хьалха, ши шо хьалха далар иза, Абу Хьанифас аьлла, и делахь а, и диллачул мархи баттахь делча. Уггар диканиг вай ма-аллара, Ӏийд ламаз дӀавахар делча дика ду иза. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа делча. Дукхахболу Ӏеламнаха иза макрух ду аьлла бах, макрух ду, кхочуш хир ду цунна аьлла. Амма цхьаболу Ӏеламнах бу, кхочуш хир дац аьлла. Амма Ӏийд де дӀадолий вай, марха де, цхьа марха досте дӀаделчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа делча кхочуш хуьлуш дац. Амма кийрахь долу доьзалхочун тӀера далар мустахьаб ду аьлла Ӏеламнаха, ваджиб дац. Амма маьркӀажа ламаз хан хилла и дуьнен чу валахьа, кхана марха досту аьлла, маьркӀажа ламаз хан хилла дуьнен чу валахь, цунна тӀера дала дезаш ду иза. ТӀаккха вай, таханлерчу заман чохь юха цхьа ахча дала мегий, дахча дала ца мегий аьлча, Ӏеламнаха хьахдо, дукхахболу Ӏеламнаха ахча ма ло аьлла. Дукхахболу Ӏеламнаха ахча ма ло аьлла. ХӀунда аьлча и ахча дала цу заман чохь ма яра дала йиш, и ахча дала йиш йолушехь, цу заман чохь ахча ца хьахийна бах пайхамарс. Цигахь иза таӀаббуди ду аьлла бу цхьаболу Ӏеламнаха. Иза иштта Дала вайга иштта ахча яа ма ло аьлла сецалеш ду, цул тӀаьхьа дийца оьшуш дац, типа, кегадан оьшуш дац. Дукхахболу Ӏеламнаха ахча ма ло бах. Абу Хьанифас ахча дала мегар ду аьлла, цунна ма цигахь лууш дерг наха, нехан хьал тодар ду. И хьал тола хуьлуш ду, ахь царна ахча делча, дика хила а там бу цара шен езарг, шен езарг цара шаьш хоржур ю аьлла, иштта аьлла цо. Амма иза дукхахболу Ӏеламнаха хьаоьцуш яц цо йина йолу къияс. Цо аьлла, хӀунда аьлча цу заман чохь ма дара и ахча дала йиш бах. Цо массо а заман чохь ахча делча шен луъург оьцур ма яра цо бах. ТӀаккха юха и Шайхул Исламс Ибн Таймийас цхьа хӀума аьлла, дукхахболу Ӏеламнах санна яа ма яла иза, амма цу меттехь ахча дукхо хьашт далахь долчу хьолехь ахча дала мегар ду. Я цу наха и яа ма дӀа а оьхкина, цхьа оьцур ялахь, иштта меттехь царна и бала ца бан ахча дала мегар ду аьлла, ривая йоху. Къамел до Ибн Таймийя. Делахь дика дерг массарна хаа дезарг хӀун ду, хӀуъа дина, рицкъан царна иза далар. Амма вай ма-аллара, ахчанца иза делла стаг валахь, цунна хьан къобал хир дац, хьан иза дӀаоьцур дац, иза бакъ ца оьшу, иштта аьлла Ӏеламнах болу дела. ТӀаккха иза мел барам бу? Мудд мел хуьлу, иза маса кийла хуьлу. Иза вай тӀехь, вай урок санна цхьа кӀезиг хьахийна, цхьа нийн урок иза чукхуссур ю вай. Дог делча, примерно маса кийла хуьлу иза. Цхьа сахь маса кийла хуьлу, кхидерг маса кийла, гарза делча мел хуьлу, важа хуьлу. Ӏеламнаха оцу заманчохь цхьа барамаш хӀиттина цунна, делахь вайн луъург хӀун ду, буйна царний. Сахь, йиъ мудд, йиъ кана хьаоьций, цунах цхьа мудд йо. Жижиг дала мегий, ца мегий, и хӀуманаш, разногласиш йолуш хӀуманаш ду, делахь рожех дерг жижиг а дала мегаш ду. Цунах уггар ду, йоӀ а юуш, жижиг лелош делахь, жижиг лела ма дой, жижиг а дала мегаш ду. Мел дала деза, маса кийла дала деза. И хӀуманаш, дийца дукха ду иза. Тахана оха дарс дуьйцур дац вай, иншааллахӀ, цхьа урок йийр ю вай цунах лаьцна. Хаттарш дукха дела. Хаттар дала лууш волчо, эцу урок дӀаяьлча, хаттар дала йиш йолуш ду шуна, иншааллахӀ. بسم الله والحمد لله.